Кӑҫалхи 7 уйӑхра тӗп хулара ачасемпе ҫыхӑннӑ 38 авари шута илнӗ, 40 пепке аманнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 17% сахалрах. Апла пулин те асӑрхаттару ӗҫӗ пирки полицире самантлӑха та манмаҫҫӗ. Шупашкарта авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен «Асӑрханӑр, ачасем» акци иртет. Ҫуллахи тапхӑрта ҫак 3 уйӑхра ачасем пурте ялта канма пикенеҫҫӗ. Ҫавна пула ялсенчен таврӑнсассӑн, хулана килсессӗн ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх норми правилисене манса каяҫҫӗ. Ҫавна пула светофорсем пӑхмаҫҫӗ, кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте чупса каҫаҫҫӗ. Машинапа ҫӳрекенсене ытларах тимлӗ пулма ыйтас килет. Шкулта шкул ҫумӗнче иртсе кайнӑ чухне тӗрлӗрен организаци предприятисемпе ҫумӑн ачасем кӑҫал нумай ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫӳремелли хӑвӑртлӑх машинане чакарсассӑн, вӑхӑтлӑ чарӑнса ирттерсе майне шыраса тупсассӑн тата лайӑхрах пулатчӗ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран инкеке лекеҫҫӗ. Кӗҫӗн класа каякансене малтанхи вӑхӑтра алӑран ҫавӑтса ҫӳремелле, ҫул-йӗр правилисене час-часах асӑрхаттарса тӑмалла. Пӗчӗкскерсене ҫул ҫинче асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тума ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Тӗттӗмре курӑнакан паллӑна водитель 140 метртан курать. Машинӑн инҫетри ҫутине ҫутсан 400 метртан асӑрхать. Кун пирки полици ӗҫченӗсем «Асӑрханӑр, ачасем» рейд вӑхӑтӗнче каласа параҫҫӗ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденисен ҫывӑхӗнче иртӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ пулать. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул ҫӳрев инспекторӗсем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем те валеҫеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.